Le Lorax, le Grinch, la quête du cœur verdoyant. Dans un monde où les cimes touffues des Truffaut caressaient le ciel et où les montagnes escarpées du mont Crumpit perçaient les nuages, vivaient deux êtres bien différents. Le Grinch, grincheux et solitaire, et le Lorax, sage gardien des arbres et de la nature. Un matin, alors que le vent soufflait des murmures mystérieux à travers les collines, une étrange rumeur se répandit. Le dernier cœur verdoyant, source de vie et d'équilibre du monde, était en péril. Caché au plus profond de la forêt des Truffaut, il se flétrissait lentement, et avec lui, les rivières perdaient leur éclat, les fleurs leur couleur, et les créatures leur joie. Le Lorax, inquiet, savait qu'il ne pouvait pas sauver le cœur verdoyant seul. Contre toute attente, il décida de demander de l'aide au Grinch. Ce dernier, d'abord réticent, haussa les épaules. Pourquoi devrais-je me soucier d'un arbre magique? Mon Crumpit est déjà assez triste comme ça. Le Lorax soupira, puis, avec sa sagesse, répondit. Eh bien, mon Grinch, parce que l'univers est comme un grand arbre. Si une racine meurt, toutes les branches en souffrent. Même toi, Grinch, tu es une feuille de cet arbre. Intrigué, le Grinch accepta de suivre le Lorax. Ensemble, ils traversèrent des rivières asséchées, escaladèrent des montagnes effritées et rencontrèrent des créatures au regard vide, témoignage du mal qui rongeait leur monde. Le voyage fut long, semé d'embûches et de remises en question. Une nuit, alors qu'il se reposait sous un Truffaut fatigué, le Grinch observa les étoiles. Tu crois qu'un seul cœur peut vraiment tout changer? Demanda-t-il. Le Lorax sourit doucement. Oui, un cœur sincère peut rallumer la lumière dans l'obscurité la plus profonde. Mais il faut que ce cœur batte avec bienveillance et respect. Finalement, ils atteignirent l'arbre où reposait le cœur verdoyant. Il était presque noir, couvert de lianes sombres. Le Lorax posa une main dessus et soupira. Il a besoin d'être nourri d'amour et de changement. Le Grinch, hésitant, approcha sa main, lui qui avait longtemps cru que son cœur était froid, sentit une chaleur nouvelle. Il ferma les yeux et pensa à Cindy, Lou, Owu et à tout ce qu'il avait appris depuis son changement. Alors une lumière douce naquit le cœur verdoyant. Il reprit des couleurs et un souffle de vie se répandit dans la forêt. Les rivières recommencèrent à chanter, les arbres retrouvèrent leur éclat, et même le mont Crumpit sembla plus accueillant. Le Grinch se tourna vers le Lorax. Tu avais raison. Changer un cœur, c'est changer le monde. Le Lorax hocha la tête, un sourire paisible sur le visage. Le changement commence toujours par un cœur, un battement de cœur, mon Grinch. Mais leur mission n'était pas encore terminée. Ils réalisèrent que si le cœur verdoyant avait faibli, c'était aussi à cause de l'oubli des êtres vivants. Trop absorbés par leur quotidien, les créatures avaient cessé d'écouter la nature, de la respecter et de la protéger. Le Lorax et le Grinch décidèrent donc de parcourir les villages et les vallées pour enseigner aux habitants comment vivre en harmonie avec leur environnement. Ils apprirent aux enfants à planter des Truffaut, aux pêcheurs à préserver les rivières et aux fermiers à respecter la terre. Peu à peu, une conscience nouvelle naquit le cœur des habitants, et le monde retrouva toute sa splendeur. Un jour, alors qu'ils marchaient ensemble au sommet d'une colline verdoyante, le Grinch s'arrêta pour contempler la vallée. Avant je pensais que j'étais seul, que rien du tout cela ne me concernerait, dit-il. Mais j'ai compris que nous sommes tous liés. Le Lorax hocha la tête. Prends soin de la nature, c'est prendre soin de soi. Un monde en bonne santé, c'est un monde où chacun peut s'épanouir. Et ainsi, grâce à leur effort, l'équilibre du monde fut restauré. Non pas seulement par la magie d'un cœur, mais par la volonté de chaque être
de faire un pas vers un avenir meilleur. Fin. J'espère qu'elle t'a plu cette petite histoire, mon petit fiston. Et oublie pas, l'harmonie du monde ne repose pas sur un seul être, mais sur l'engagement de chacun. Comme dans une forêt qui peut pas grandir, chaque arbre aide les autres arbres. Papa, il t'aime très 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 fort. Je t'aimerai pour toujours. Faire un gros gros dodo, beaux rêves, un gros câlin et un gros bisou à maman. Je vous aime très très fort tous les deux. Et à demain pour de nouvelles aventures.